panumpang ko. Dari pagi dah, dak ado dapek-dapek doh. Eh, pulang den manariak den bini den ko. Ma pitih dah. Ha, udah lah madeko ah. Dak dapek panumpang tu. Bini pulang tak pitih tanyo. Awak tanyo dah. Eh, aka lagi. Bang. Urang mojek. Ko ndak, mano-mano. Banyak pek sewa. Bara pek sewa? Yo lasuah kini. Lasuah? Lasuah. Baliak-baliak dah mojek tadi mah. Tu mako mojek tu dari pagi. Dari pagi den dang mah, ndak ado dapek-dapek tu. Bara ka sanang bini den dang. Banyak orderan bini mah tiang. Ang bara kini, tak banyak. Kosong den dapek. Kosong balo ko ah. Jam bara barangkek tadi? Jam 7. Ado jam bara tadi? Ai, tabang den jauah tadi. Tabang. Lua kota tadi ko lah baru tibo lo den apo kamari. Lua kota? Iyo, bukan kadang-kadang deh, media dek apo. Wah, caro je. Caro dek, caliak dang setelan den dang. Ha. Pakai sepatu awak, awak buliah ojek, cuman setelan awak tu urang ndak ragu doh. Oh, gitu. Iyo, kok setelan tukang, bro. Sok ko pakai sepatu lai. Honda baru lo tu. Honda. Honda patang mah. Ndak pakai doh. Pakai doh. Tu lo modelnyo. Ajo sancak Honda tu. Dia nio lo, Jon, baa caro, Jon. Tinggal tiru sajo den nyo. Muro kesalahnyo. Ah. Jadi pelanggan ko, eh, ko abang ni apo rumah tu? Ndak karagu ko doh, ndak ojek. Setelan sepatu, buat orang kata. Nak untuk tukang ojek tu, nak. Eh, ya Allah. Patang den, den pai pakai tarompa, bantuak tukang ojek, kecek ni, ado urang, ko urang ko, ko pai ka batukang, ko nak pai ojek ko. Barang, ragu urang. Yo. Makonyo bisuak ko pakai sepatu lah, ojek. Yo. Di ma lah Mat ini, ah? Pusing pula cari ni. Atau ado urang? Tanyo lu. Bang, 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 tanya bang, alamat ini di mana? Sini. Dekat mana tu? Dekat Tinggal Lima. Tinggal Lima? Ya. Tu. Belok kiri. Oh, alah lah kan. Nai lah tanya. Ya, makasih. Goyang selalu. Ya. Alah, salah tanyo lo den. Ado tukang ojek ko jalan tanyo lai. Urang, urang ko ojek, ko den ko, Bang. Ko den dulu, dulu. Iyo, no, cari siap-siap, siap-siap. Oh, iyo, ko jauah tu. Dulu, patang lemang sakolah. Bialah, lari. Lagi lah, den dia. Tunggu dulu, tanang se lah. Nyo ka rasaki tu dak ado ka lari tu. Lagi, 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 den, den. Den, ledo, ledo. Tu kalau apo tu perform awak tu mah. Ndak buliah duduak ang den, den ajak ang supayo apo ang mah. Pilok ang deko. Kunyo batanyo apo jawek. Ah, Bang. Selamat datang di Ojek Pangkalan. Ada yang bisa kami bantu? Ya, Bang, terima kasih. Oh, mau nanya, ini ya alamat ini. Oh, jauh nih. Ini tahu saya alamatnya nih, Bang. Mana tu? Ni jauh nih, jalannyo lekok-lekok sana tu, ah. Ya, jauh, nak. Tu dekat mana? Coba tunjukin. Nah, naik sama saya, Bang. Biar saya antar. Berapa pula? Eh, kalau kayak gini nih, ya ojek satu aja juga. Nah, Hah? Nah, ini apalah budgetnya nih? Paling ongkosnya itu, ya jauh, lumayan lah jauhnya nih. 100 ribu lah kalau mau bayarannya. 100 ribu pula ongkosnya. Ya, kalau mau sih, ya, kalau saya nggak mau, nggak maksa kan. Manga kali? Eh, matilah. Ah, cepatlah, cepatlah. Hah? Cepatlah. Nah, kan. Tunggu sini dulu ya. Nanti hampir. Hah? Ini ya. 100 ribu. Jauh. Jauh kan? Jauh nih, Bang. Itu tempat Mamak Feli mah. Jauh. Jalan itu jelek tuh, makanya apa, mahal. Cepatlah. Nanti mamak saya marah nanti. Turun. Alah rencana si Icun. Padahal alamaik dakek sikonyo. Ai lah, kini mangicu urang tari se paja. Dek itu banyak pitih paja, mano. Kicu paja, ko alamaik lah pacah balah nyo. Terkalibrasi frekuensi yang sama. Saatnya untuk mengikat janji, merangkum indahnya. Rasa seri lagu biar-biarlah merayu di ruang biru. Bias kita jadi bangsa gairah gabung mendayu sabda diramu. Aman Pandi Remix. Jadikan hanya satu saat penuh sendera kembali sembeli pula. Hah. Ah, iyolah, bawa baca ko. Bang, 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 bang. Sampai, bang. Sampai ni. Ini dah sampai. Dah. Bang. Ini, eh, bang, bang. Ini tu pangkalannyo, ha? Iya, cuman alamatnya kan betul tu. Coba lihat. Katanya jauh. Nggak, udah deh. Katanya jauh. Alamatnya udah tadi. Katanya jauh. Ya. Eh, tunggu dulu. Katanya jauh. Udah tadi, Bang. Eh, eh, tu. Kalau tibo kan kena gitu, ah. Santiang, ya. Bah, ha? Santiang, ya. Ya Allah. Rapek dang deh. Ni rapek. Mintak den lah. Ketek ah. Alun ado doh bagi den lai. Nyo makonyo tu, makonyo mojek tu sapandai-pandai, Pak. Tu mako den aja tadi tu mah, baa supayo apo tu. Tapi kijang bagi duo. Hah? Bagi duo. Tak tolong lo dengan dia. Anak ni abih lo susu. Deh, ini banyak ojek mah. Sore ya. Ndak, ninggan lo deh. Tahu den lagi tahu urang tadi lai. Rakek siko nyo, ang olah jo urang lai. Ha, den jo ang olah. Tapi awak bakawan, awak baduo tu tingga mojek lai nyo. Ya. Ha, ini lah sore lah banyak penumpang mah. Ha, bara elok renang tu. Deh. Tu urang lewat lah tu. Urang ka malam tu lai. Nah, kau nak kan boleh beli susu, payah dah. Nah, kok banyak anak, banyak urang ka mah, tantian ni siko deh. Abang leh. Mandi je tu. Nah, mandi. Nah, ambil je lah. Kang lawan apa jauh? Anjing je. Pacar teka tu. Santiang yang ulang. Memang pakak je ulah je pun leh. Oh, di sini jauh, di sana jauh. Ah, tujuah tu kuta jo. Tujuah sinan jo latak nyo. Ai, yau. Naik ojek kita. Ya. Ah, iya. Itu ada ojek sana. Ya. Ya, pergi round-round kita ya. Ya. Nah, ni ojeknya ya. Ya. Ya, ni ojek kita. Dah, dah. Ojek dah. Iyo. Ah, iyo. Ntar mau ka muko kata dah. Bawa jalan-jalan ko. Dah. Ya. Ni bara ongkos ko? 50. Hah? 50. 50 apo ko? 50. Den tingga lakang yo, yang 50 lah kanai tu. Mambaok anak-anak jalannyo. Di pagi alun ado lai 50. Ha, ado naiak. Ayo, bawa lah den lah, bawa, bawa lah, nyak perahu ni, cek. Dah, dah. Yuk, yuk, yuk. Jalan-jalan kita, Yan. Aduh. Nah, yuk, turun lagi. Nah, tunggu sini dulu ya, tunggu sini dulu ya. Coba, 50. Ado uang 50 ya? Enggak. 50 baa, itu 10 ribu nyo. Ni 50 tadi. Ah, 10 ribu itu ya. Neh, ni 50. Alamat ini di mano, Bang? Ini lima. Ini lima tu dekat mata. Jadi tu, Bang, tu, Bang. Yo, yo, sorry, Bang. Selamat datang di ojek pangkalan. Silakan masuk. Makasih. Parah lah, eh. 50 tadi. Deh, deh, piti di rekening, Pak. Deh, ni 50. Baru kan lah. Ya, bilang lah, Mak.